Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, ay pagkasalitaan ni pagayam tega Roger nga napolwan iti agas. Dear Manong Nemi, apaman Manong Nemi nga naiyawat ti tendera ti agas nga para kinilula, inalak nga dagos kalpasan na manong dayta timmaraya kon. Ay! Ay! Kamatin nyo! Di na binayan ti agas ka, katangin na kumak, kamatin nyo! Sa nga puluket may sa titawen ko idi manong. Ili takas taon na iti gurigor ni Lula, nakagat-ngatot gurigor na nakabarbara kas lebeggang ti kinabara na. Kadawan pulos ni Sintabo nga kwarta, nga adda king kuana ken adda kaniyak manong dududwa kam lang agkapkabalay iti barong-barong. Ket asino ko ma, saan nga mangil kalikagom, iti panagka adda ti agas na tapno bumaaw ti gurigor na. Nga panak, iti sentro Manong Nemi, iti maysa nga parmasya, gumatangak man ti para gurigor, na ti pangpababa ti gurigor, ket nang teddamet manong, nga idet na maala kon timmaraya kon taong pagbayad ko. Hindi Manong Nemi, taadda ng gamat kanyak. Aray, ibatanak, loko ka. Ti gwardya Manong Nemi, kabot na malasing ko tilangana, security guard. Kalukloko ka. Sir, huwag namin tiyatang ko. Nagkumkumbulsyon ni lola ko. Ito sabi na pampar mo. Di mo ko maimbaga. Barbariyad na mga asik ka. Kamti nga mangitaray, agtakaw ka. Umay ka. Pangiba naman kanya. Hindi polis, may balod ka. May balod ka. Awan nga rod tinaramidak, tinapigpig sa nga amang Manong Nemi, ti security guard ngimiti siya. Iti kaadda ko ni ti police headquarters Manong Nemi, pinagtugaw na. Kang kagtartaray ha, uraim ti police ka mga siskeng ka. Iti sumangpet Manong Nemi, ti may sa nga langhanat na baknang nga bakit. Ma'am, suda ito itilang itaray ti agas. Masapol nga mabalod. Rumping kakastag, manayon ti panagbig, di mananakaw ng bing. Sige, guard. Nagsubligan sa diya, kat awag gwardya. Tama nga nadamanin ti, makapanunod nga mangitaray ka nagiti agas. Sige, ma'am. Siya ako ti makamukha na ti ngobing. Sir, naimbag nga Rabiyo? Yes, ma'am. Siya taking ko iti botika nga gumatangan kano. Dati nga ubing iti agas nga para gurigor. Ngamin taray na wet. Iso nga nalibtak mo sa security guard. Tanakamatan na. Kadinyag na dito headquarters. Kaya, ibalod dyo iso na. Ang arubing nga adakas kadakwada nga ububing pa ilang. Amo nagtakawan. Mabaling ka di ma'am nga kasiritak ti ubing. Siya gayam ni
Teniente Rod Luis. Teniente, makamukhang kuwanan. Ma'am, mabiglang. Ang kabila mo manaw, takasalitak tubing. Pinayapayan na ti pulis mano. Nagtagtagargarak ng masisidig kang kuwana. Anat naga mo? Ang kagbuteng. Abay nagtagtagargar ka. Ikataon ti pa nagbuteng mo. Barok. Adda ka iti police headquarters. Hangka man anod to'y. Kaputa ka takam karot iti police nga magprotektar. Iti tao. Kan sa di kwa. To protect and serve. Nagpagtalnahan mo na Rignam. Di kag tagtagargar ka. Asta na pa ilangit mo. Awang pagpunas mo? Awan, sir. Sige. Alam na to'y. Sige, punasap tilangit mo. Tapay butag mo. Sir, panyuyumit na ito'y. Isumatiro sa rek. Iawid mo ton. Labaan. Tausorem ton. Alangan naman isublin to. Baila kanya. Ano tagan mo? Roger, sir. Ano na di intaray mo? Agas nga parang inilolang ko. Nakangat nga to tigurigot nilolang ko, sir. O matiyalak. Iso nga napanunot ko at kasyay. Naramit ko ti kasya katulahing matulungan nilolang ko. Tahon sa bali nga pagpatulungan. Awan ti tatang ko jak pinagkita. Kung na nilolang, hindi maladaga ak pailang imbatinak ni nanang ko. Imbaga na nga, dala pa paran na, yung saang matang nga nagsubsuli nanang ko. Tinaodi ka nung damag ni Lola at simurotan na nga lalaki kit nagpamanila da. Namnaminsan ka nulaing nga nagsurat idi ni nanang ko. Hindi akong painakim ko. Di matan tinaodi. Manipulidi kaging kakaragitoy, sir. Grade 5 back. Ewan matin sa nga nag-awawit ka nagpapawit ni nanang ko. Anong orti pagtrabaho ko ni Lolang mo? Tapnog biyag kayo? At pagtrabaho na nga pagdaitan. Ngam kapot nagsakit. Iso nga nakastrict trabaho na nibusan kami. One quart amin, sir. Iso nga kasi tinaramid ko. Pakawanindak, sir. Ma'am, pakawanindak ko ba? Kahit ko lang nga maispaldi ni Lola ko. Lala, saan ka nagsakit? Gusto ka, wala nagsakit. Ma'am? O, wanta niyan de. Mano ka titibayad na dyan? Intaray na nga agas. Ayan na tayo, intaray na. Dito eh. Mabaling ka di, ma'am, nga siya akong timang bayad. Manop bayad na. Wala nga, sir. Masapon nga maibalod dati ng obing. Ang mga narami na nantumanan. Nangigimat istorya na. Naramin na lang na ikay. Gamot akong pulstigatang na. Si Ruha sana napanunutan iti nasihat. So nga, pakawanan nyo lang man ti ubing. Kaya no, manudeta, agas, siya akong ti pagbayad. Tapno malpasan. O sige din yan, te. Sige na makamo. No, alas kang kumakit, mapalo di kiti kakasta kang kuha ng ubing. Ubing pa, yung mo nagtakawan. Nangigyumet, ma'am, dahil istorya na. Tapos talatan, mamatikan, tayo yun, te. Sige, ma'am. Dati pagbayad ko. Bayadag na tagas. O sige, anak ko rin nagbaybayag. Kaya na ko nito para masyak. Sige, ma'am. Thank you. Hindi makapanawan manong namin aking koko at botika. Ano ito tibalayo? At ayo dito'y, glogan tapay ti tricycle, sir. Awang pulos kwartam. Awan, sir. Ken, napay, jak penangal daw, jak penangrabi. Uri ni Lola. Staya. Ikasano karat ba yung bagan ni Lola? Mangan. May ka.
Marge, ente, makabuka pa ito ya. Kaya nung sarik na tayo patrol car. Iwantayin yun de. Mekan. Thank you, sir. La. Isa rin mo tagsangit. Di ka, jak baga ka, mangit ka. Mekan. Umuna, dumagas ta iti nakalukat pa ilang karinderya. Ta gumatang ta iti kanem nyo kinilong lang mo, lolang mo. Inapoy ken tedadigo na, paksiw. Kaya? Yun, sir. Thank you, sir. Kinuyog na nga puli mismo name ni Teniente Luis dahil dati nangikunagan naman Rodrigo Luis sambat nga Ruiz do dikat Luis manon di magas kami di karinterya sa kamsimang imay dito abong mi manon name pinasipnget baka no na-depen nati kinky baka naibusanin ti gas, sir. Baka lagi nita flashlight ko. Baka. Dito tiyan nyo? Uwan, sir. Pasensya ko yun, sir. Sige. Okay. Ay na ni Lola. Dito yung Lola ni Lola. Anda akong Lola. Anda agas yun, Lola. Awan ti gas. Tasilawan ta natin. Kanta ti gas. Sige, sir. Barbarin no anda pinabati ti gas. Nalistuak na kiniti ti gas manong nemi at dapay lang kinagkahak ti kinki sa ako manlas pinasged manong nemi iti puspurong at asidagmat lang ti kinki. Daldala pa dapan manong nemi ti Teniente Luis ni Lola. Karo. Ayan, gara. Saan mo ka basta mapatumar? Yeah? Pakanan tao muna ni Lolang mo. O regat natputot pala to di ko. Lola, may kayo, tulungan kayo ng bumangon na. Tamangan kayo. Sakit og tumar. Oras ka, Roger. Hirapin mo timangan, Oo, sir. Talaga mabisinang batin. Agad din kami nga mangan kini Lola. Ini makapangan kami manon name pinagtumaren ni Teniente ni Lola. Kalpasan na binilin na. Mangaron ka, anta pangaron mo, ano paglutlutuan nyo? Dalikan, sir, da kayo. Mangaron ka, mangpabutot ka iti danom sa awante mo kayo ti Labakara na dalos. Anda, sir, naalam si Labakara. Samon to, Siyakon. Basta mangidadang ka, tinapudot nga danom, Mangidadang ka, tinabaho sir, tapno pumudot. Alam mo, nga basta nga mangipapudot. Binoy buyak manong name ti araramiden ni Teniente. Uwan. Mapan na sa ipumpunas tinapudot nga Labakara manong name ti rupa ni Lula, ti kilikilina, ti bukod na, ti buwan. Ano dito, sir? Ti usar na. Pangadaw ti bara ni Lulam. No kastoy tumanan ti mapasama kini Lolang mo, tantandaan na, okay? Uwan, sir. Sir, agamanak kang ka, sir. Sir, agamanak. Di ka sagsagit na kasta. Anda ilang lagi nga agsagit. Nanto kahit mo pagbalinan, kahit mo pagbaling nga polis. Diyan kayat, sir. Hindi mo kahit ti polis. Baka matayak, gapo ti paltog. Igam ti paltog, matay ti paltog kasi jay. Kasi tati ko na anda, sir. Depende. Dam amok. Hambat nga natay, gapo iti panag-igam na ti buneng partidor. Buneng, amon ti partidor. Nagparparti ti baka kada baboy. Hambat nga natay, gapo ti buneng. Ano, timpatay na, sir. Naatake. Katawakan. Lola, kumusta kayon? Kaya pa rin bumao dito. Bumao to. Ano nga rin, ibati kayon? Sir, ang tapay na bati ka dati ipaksiw, di ba? Idadang mo yung tumbigat.
Kaldo kay tumanen gani. Lulang mo, samon to pag tumaren. Uwan, sir. Ket, inagtog baso ni bigat, sir. Dakwardam. Nawa na, sir. Nakita inanos ta, tay bingayang ka. O, detoy, iniinutom na ta, Uwan, sir. Ikaw anakin ka, sir. Hapon nagsayat ko man tilobong no. Aming nga pulis ket kaskan ka, sir. Loko, kasla mo lang bagbaga adot loko nga pulis. Langarad, Lola, panawag kayo pa, Agpalaing kayo. Kakaasin ito apo ko yun. Agpalaing kayo. Sumarong karaktuanin. Saan ko amalipatan, dedi nga rabi manong nemi. Ken saan ko apulos nga maisin na iti matang ken lagip ko timuging ko ti makabuklan ni Teniente Rud Luis. Saan ko malipatan dito nga tao? Gamot atakil tinitulong na kanyak kada kami kinilula. Kabigatan na bimaon ni Lula, nagkaldo kami, inakmet lang agubra ko na numampay kahit ko mga ginanapay. Imbagta ni kanak ni Sargento ti kwarta manong nemi inikak mo ti pinagplete na. Nabagong arad, intuloy tinagbasa manong nemi pampanunutek. Anyan to nga tamanan ti isa ang min para intun rabi. Sa bagay na pamatan nagtrabaho ni Lula, kita umutang tumanin kadagiti katrabahuan na. Aging ka manong nemi nga nagsubli ni Sargento, ni Teniente Kalpasan ti Makalawas. Oh, Roger, sir, tito ko naman latang kanya. Nakawagan ti sir. Ama na sir, kapot na pulis kamat sir, no at dati headquarters. Kawagan na ti sir, dito ay tito ko naman. Kumusta nilulang mo? Dati sir, ay tito. Saan nga na pa nagubra? Bakasyon na ita. O siya kay hanak ba't ka nagbasa? O rin o taka ninyo. Ay, kung arod sir, tito, pagpagisunay. Ito ay, da 5 kilo nga bagas, da sardinas dita, da noodles, kanda dumapay. Ala sir, baknang ka di sir, tito? Saan nakabaknang? Ada mat pamilya. Ada duwang inaudingim sika. Nga anak ko, anak mi. Ada bukod mi nga balay, awan trabaho ni misis ko, ta siyempre, asas kasuan na kita anak mi. Dakal ka di lang ti sweldo ti pulis, sir? Basit. Abi nga kinayat mo, tinagbaling nga pulis, sir. Kahit ko, tiag serbi, to serve and to protect, ako nada. Kung na di kita do mga kusay na ti pulis kanu ket nalaing dumaw titong. Bon sir, di kita duma. Nga siya, diyak kahit ng ipakan ka rin ti anak ko, ti pamilyak, tinagkaputisangan na siya. Masapol ng pagbanugak, pagdingata. Sungarte ko na ka sir, amin ko mga pulis kit kasken ka. Natal na ko matilubong. Gabotado, madamdamag mga sanga na siya na pulis. Di kita mga kwiti radyo. Mga buybuyak ti TV na mapanagbuy ta karuba. Di kita may mabuybuyak ti sine. Ita yung mabuybuyak in the TV nga agbuyak sine. Ado ka nun di kiti loko nga pulis. At dapat kaduwada ka nun sindikato. Di kiti protector. Sana ka asjay. So, hanjak to kahit tagbaling ang pulis, sir. Tapay. Ang mga maaringan akto ka lagi tayo. Saan na siya at nga pulis? Anong oras paglaingam? No, graduarak ton elementarya. Nagtrabaho ton. Anong trabaho? Kumporme dito, sir. Basta, dapat kakita-kita kwarta na para kada kami kinilola. Roger, dito timulam iti panunot mo. Awan ti kapatgan, no saan nga adal.
No makaadal ka, oras sa dunot papanam, may tugtugot mo. Kanda ita nga adal, isut handa nga matakaw ken ka. Laglagi pa yung deta. Ti adal, iti pagpangalam, tapno magunod mo tin kanyaman nga rapaap mo. Kasi nungorod nga makaadal, tikas kanyak. Alaman, tito. No, lagi di pakita mo interes mo. Pasnek mo agbasa. Tulungan ka. Ibilang ka nga sikati na una nga anak ko. Tito? Di ba awan ti amam? Diyak ba nakikita ti ama? Di ba pinanawan na katiinam? Hindi to. Di magdada ni Lolam. Nakapsutin ni Lolam. Baka no, di kanto pa'y makapag-graduate ti high school kaya hanin nga makapagtrabaho. Agbedridan to. Iso nga ron, tito. Yanit masagbayan di kas kanyak. Sungat nga ko na. No lagi di, paknek-nek mo, tipasnek mo, agbasa, ken tisingpet mo. Sikati na una nga anak ko. Nagkaman na, tito. Nagkaman na. Thank you, tito. Data nga engkari ni Tito Luis, o ni Tito Rod, Teniente Luis, manon nemi, kat tinongpal na. Umay dito'y balay, amo nalatan, no naibuson ti abastumi. Wain manong, imay, iti agraduarak, iti elementarya, kaduwa na manon nemi ti asawa na. Agrama maten ti duwa, nga inaudi kaniyak nga anak na. Uwin manong ni Tita Elma, ti asawa na, ni MJ, kastama tayong kini Nene. Ububing darim siyak manong nemi. Isodat na naggastos, hindi pa nagpaalak. Hindi pa nagbasa ko ni high school manong nemi, edad na amin na masapul ko. Ni Lola, manon nemi, intultulod na met, iti pa nagtrabaho na, iti pa nagdait na. Kumporme met manong, iti mabaling ko nga aramiden, nung hasta nga bakasyon. Ay banak, ni Tito Rod, manon nemi, iti balayda, nung hasta nga bakasyon. Tito, ana, bakasyon, tumulong ka dito balay. Oray tao mo nalawang nga dalosam di abong-abong yo. Ngun Tito, dito ko mamatibagak. Jai. Ikadalusan siya, Jai, ha? Gaitam sa Jai. Anong nemi na pilang mabaling ko nga pagsupapak iti kinaimbag ni Tito kaniyak kada kami kani Lola. Kaya nung hasta nga malpasin trabaho, kaya ayam ko isurusuro pa nung nemi da MJ kani Nene. Kuya, tiawag da kaniyak manong. Dito'y tumitan nga magipangan iti pangal daw. Kaging nga tultulungak manon nemi ni Teniente ni Tito iti araramiden na. Umega, among tagtariman ti electric pan. Saan pa Tito? Into no panagbasa man into no third year at nanto vocational course yan, no, high school. Un Tito. Yan. Surusurum to tagtarimaan. Baling ka nga electronics, wano, mekaniko. Siputan mo niya dikita ramidek. Ya? Nuwan Tito. I-out mo na ita. Among tinaga na ita. Plies. Among ti plies. Nuwan Tito. Ito ay. Screwdriver. Ito nga ay. Liabe. Ano mo ya? Dikito ay. Ha? Okay. Lumatarimaan ito electric pan. Intanto kita na iti jeep ko kinadabulok na. Di mat adda patrol car mo, Tito. No, naka-duty agad mabalingan sa sarek. Angin mo saan, adda mat owner type jeep ko. Service car ko. Conforme ti mabaling kong itulong no kasta nga Sabado ken Domingo iti balay da Tito kini Tita.
nga kaayam ko met, manunemi, nga isursurok ti assignment kan homework, da MJ kan ni Nene. Nasingad da kanya, kakasmat ti kinasingad ko kanakuada. Imbilang da amanong da, imbilang kumat ida nga ading ko. Aging ka manunemi, nga kas iti interes ko ngag mekaniko, tilad darita manunemi ti makudit-kudit ko. Third year, fourth year, adon ti amok manong. Amokon tagtarimaan. Kabungaron ta, at a vocational course, iti third year ket fourth year. Ti makadakas manong nemi, iti maysa nga aldaw nga si mong petak, iti balay nga nagkapu iti eskwela, iti masang petak ni Lula, nga dagayam. Ket agid edda, Lula? Roger Apok? Lula? Kaano kami nga nagawid? Kakanawin ko nga minibagbaga ka na kayo nga sardang yun tagtrabaho. Nakapsot kayon. Apok, Lula? Kahit ko kumapay, tiagpahot tibiyag na dito lobong. Nuawahan akong sinupay ti kaduam. Ngayon may paglagid din tada ng ibilang kang anak ni Tenyente. Kanda, kang kalayon kamot ka mapapaniti balay na. Yung bilang nakamutang nga anak, di asawa ni Tenyente. Ang kani. Ngayon bilang mumit kakapsat mo na iti anak na. Nagasat ka, Roger. Kana maamom ni Tenyente. Na maamom ti pamilyada. Ngayon bilang dakan nga kapamilya. Lasayat, tadada. Iso ano, anyaman tigasat ko. Naragsakak mo din nga mang panaw kang kapo. Lola, saan yung sawan tigas ta? Agraduarak to niti high school. Misapon nga si Bibya kito pa lang napiksak ito pa lang no graduarak iti college. Kahit ko kakurso, Lola. Bakit ako na po? So nga saan ako nga igawit pa eh? Lola, itaray kayo sa ospital. Tawagag ni Tito Rod. Umay dito, itarita kayo sa ospital. Manong Nemi, at dagayam nakanang sakit ni Lola. Sakit iti panagbakit. Kung na ti doktor, manong Nemi, nga nabayagin da itang sakit. Ngam sala kayat siguro ti bakit. Nga gastos. Iti anyaman nga panagpa-check up o na panag-hospital na. Takuan tinamnamain na, manong Nemi, nga pangalaan ti kwarta. Miso nga, tuwalang aldaw ni Lola, manong Nemi, iti ospital. Ini baga ti doktor nga natayo ni Lola. Diyan kumakayat ti mapanagbasa tabantayak ni Lola nga nasken met kapatamadama ti exam mi manong. Diyan pa na kong ti ospital kalpasan ti maudi nga exam ko kada di nga malem. Yung pasabat mat ti doktor nga awanin ni Lola. Lola, saan nyo malanga na oray iti pa nagsupapak ko iti kinambagyuhan niya? Kaya kayo tinariingak nga ina. Kapag ti ulpit na ginaganak kaniya. Yung karik ini Lola nagsupapak iti kinambagyuhan niya. Nagabawon kayo, matan. Pinanawan na ko, Lola. Pinanawan na ko, Lola. Roger, Tito, agin inanan ni Lola. Nabanugin, tabakat nga ron isunan. Ngimawon ti pagdanagam. Kas makita mi tilangan ni Lola. Umis isa.
naragsak ka nagpakada. Kaamuna nga dakatin na siya at kasasaan. Tito, lalo nga nga saan ka nga baybayan. Saan ka nga baybayan? Saan mundo matabaybayan, di kiti kakapsat mo. Da MJ kininene. Hindi ito. Si Kati nauna nga anak mi kinititam. Si Kati manungan da MJ kininene. Kaya manak dito. Sige. Tada kami ti makamoy ti panakamansahig ni Lola. Saan ang nagpahot? Saan tayong orahin ti makasyam na? Tinaskan ka na tatalungal daw nga panakamansahig na. Tapno maidulin tumatan ti mangkay na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi babayan kadat tito kinitita. Na imansayag iti talungal daw ti bangkay ni Lola aging gana itabunin. Tandaanak manong nemi na ita ngayon ti tanem ni Lola. Tapno ito'y kunto may sarsarong karan. Ni Lola, nga iso tinakair nariingak nga ina. Ni Lola, iso tinakautangak tinakalan na naimbakan akin. Di kayo tumalipatan, Lola. Kinidaw-dawat ko. Nga sabi ko, ma, tanasaya at kasasaad yo. Sa Diyo manita ti ayan yo. Pinanawa kon ti abong-abong manunemi ket nakidan na akon kada tito kinitita ken nagri kakapsat ko. Ket kas imbilang da nga anak manunemi. Nagbalinak bet nga anak kadakwada nga inauna nga kapsat da MJ kininene. Tumultulungak kadagiti aramid ti balay, tultulungak dagiti kakapsat ko. When nagbalinak ana siya at natudyo kada tito kinitita. Nagraduarak manong nemi ti high school ket kayat ko tagbali nga engineer ko nak kinitito. Good. Noan niya talaga ti paggustom. Pagustom. Iso taramidam. Itultuloy mo tinapasnek ngagbasa, Roger. Ket ipaimumet ken ni titam, ti kasapulam. Ngayon nun, tulungan mitla ti bagim. Tapos narikas na kita, saan kami nga marikatan. Mabali mo tayo kasamin. Nangangato man tigiti grades mo. Ha? Agikasamin ka. Kahit no makalasat ka, nagbaling ka ng scholar. Isupay. Libre no kanti matrikulang. Kahit kasta ko ni tinagsak ko anong nemi di may ruwar ko. When libre ti matrikulagi di may isang state university nga kukot ti gobyerno mano. Tito, tita. Nakarwarak. Very good. Supay, di ba? Tilang itin mi ka ita, ha? Ti pagpletem, kanda tumapay ka sa pulam. Nunasken, nga no bakasyon, trabaho ka, aramidam na ita. Ada amok, ada kayim ko, ada talyar na. Sabado kin Domingo, sumbre ka sa jay. Baka no tasweldom ti Domingo, Sabado kin Domingo, kat umanay ang allowance mo ti makalawas. Ngalaing kamat garod. Kat mabaling mo mat, aghawat pa'y. Nagsusul ka rin kinibalbalo. Ada perdi dat electric pan, perdi nga kastugan kasjay, perdi nga plansa, at perdi nga perding TV, amo ba tagtarimahan? Di ba? Okay dam. Orisan na ka natulungan kinititam, kabailam. Nga maging gangada ka iti pudermi. Noon yaman ti pagkurkurahang, Roger. Tulungan da ka. Sa mga paibayan ti panagbasam, tumulong ka matito balay, ken tulungam di kiti kakapsat mo. Da MJ kininene. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi libre matrikula sa agtrabaho ak
itis Domingo ken Sabado. Sa dapat na kita umayag patarimaan no kwa ore matematik klase taramnek overtime magterabii anong nemi. Ket no duma sakpahin no hati mangted ti allowance da MJ kastama ten kini nene ngagpatpada nga dani ti high school manong. Saan nga napuputan di panaglabas ti panawen aging ka manong nemi nga daw ni ti maudi nga tawen iti korsok nga mechanical engineering. Mangrukimat idin manunay ag first year college ni MJ. Criminology met manunay iti kurso na takayat na kasuruten ti tugot ti amana. And then to tanitito Rod Luis, Teniente Luis manunay nagtala na tikas tiya nga rangkona. Ket kaskas di manunay nga sangkabasit lang kano ti panagnato panaging Kristi sweldo na. Kasi ti may sang agundaway nga agsasalita kami. Ay, agyaman tayo kinihapo Diyos. Tagraduar kanton. Roger, palubos ti hapo. Wentita, palubos ti hapo. Kinagyaman na kada kayo. Awan ti sa balay pagyamanam. No, hindi kamatla ti bagbagim. Sikat ti kang runa nga nakatulong iti bagim. O adda kami nga mang tulong kang gano di mo amo nga tulungan ti bagim. Awan sa serbina. Ken kang runan ti amin. Ken ni Apo Diyos. Tito? Di ba ti pulis ket gumato ti rangko na? Tapay, tinyente kayo pa lang. Tinyente ak. Ape di kita dumatito ket alistod at may promote. Kaya po tada bakir da. Ape di mo kayo timadan ti bakir tito. Makikadwa ak. Kada kita aramit ti sang nasyat. Gapot ada kadwada. Iso damat tanti mangipangato tirang koda. Dagiti protector. Dagiti kakadwa, dagiti politiko. Dagiti mang protektar ka dagiti miyembro ti sindikato. Natugumado mga klase sindikato. Dito ko nakin kaidin, Roger. Alis to kumahamad ti bumaknang, no kayat ko. Ngayon ti prinsipyo, diyak kayat nga ipakan iti pamilyak. Ti saan nga naggapo ti nasyat. Dagiti natultulong keng ka. Dagiti naititad ko keng ka. Naggapo ti nasyat. Saan nga naggapo ti takas. Tano saan ko mga nasyat, tinaggapuan tintid ko keng ka. Baka ang kagraduar. Baka nisungsung ka. Baka nag-chicks ka. Baka nasusurong ti uminom ti arat. Uno na amom ti agsyabo. Kada amom ti agsugal. Tamom nung naggapoy ti saan nga na siya at titad mo nga kwarta. Isot mat mangisungsungkin ka. Nga mausar mat ti saan nga na siya. Datat kang kanay mo laglagipin, Roger. Kaya? Kanti edukasyon. Edukasyon ti kang runan na unay. Nga kang runaan nga adday ti may nga tao. Tapno ti kastagat. Sumaliwan-wan ti biyak na. Kan kang runan ti amin. Iti sana panang dipat ka ni Apo Diyos. Nagraduarak manong nemi ket idi ta rumwar ti resulta kalpasan manong nemi iti managtek ti board. Kasta ko ni taragsak ko nang nimi na palagtuak. Yes! Yes. Nairwar ko manong nimi, may sakon nga nanay nga engineer. Namulaki din manong nimi, dati ito kinitita, hindi kakabsat ko, ti resulta ti amin. Kaya't sa raragsakak nga naghawid, ngim ti makadakis. Naipasabat kanyak, tidakas nga damag. Apay nga awan dito eh. Datita, hindi kakabsat ko. Napanag iti karo pa. Hoy, Roger, adda ka no iti ospital ni titom nga road. Naatake ka no. Anya?
Diyos ko. Sigon tindamag. Manmanehuan na ti owner type jeep na. E di sumna siguro panaka-atake na. Na-atake, nga dahil tatgapon no, ape nga na idong par na tilugan na. Na-atake lang nga ruden, na disgrasya pa eh. Diyos ko. Isalakan niyo ko ni Tito Rod. Isalakan niyo ko ba? Malagip ko lang nga ruden istorya na. E di partidor. Nga aramat tibuneng, nga saan kanumat nga natay tibuneng, nga natay kanumat ti atake. Kasta ka di mat ti mapasama kay ni Tito. Kasi no pa kami padamag ko kayong kuha nga nakarwarak. Kami sa akong nga nanay engineer. Diyos ko, isalakan niyo ko ma. Ngayon saan nga naisalakan, Manong Nemi? Saan nga naisalakan ni Tito Ron? Kasta unay iri-iriya ka ba nagsangsangit ni Tita Elma, Manong Nemi nga asawa na. Ken kastamat endig iti duwangan nakda. Ken orek siya. Kasla pabasulag pa yan ti Diyos. Diyos ko. Hapay no siya sinupay na giti nakasaysaya at nga tao dito lobong. Nakaimbag nga pulis ni Tito Rod. Nakabudbud no di ba nagserbi na. Ibapay nga isupay di mapukaw dito lobong. Nakadado dito na giti tagis nga pulis. Pero bang ko mga isod at maongaw dito lobong. Imisod naman tinapaw ti biyag na. E din sa Tito Rod, nakasaysaya at nga ama, nakasaysaya at nga asawa, nakasaysaya at nga pulis, kalpasan na isumat. Di mapukaw dito lobong. Tito, hagamanak, tadimteng ka, kasi ka tinamagbalin kanyak. Nananayo kong engineer dito. Ibahon kayo matin. Kasi ano nga makapagsupa pakakang ka. Kasi ano nga makapagsupa makabayad at kinaimbag mo kaniya. Kita tawag ka matin dito. Uwen, awalin ni Tito. Timbilang kong ama. Tinangibilang kaniyak nga inauna nga anak na. Nga madda ni Tita Elma. At dadi kiti kakabsat ko. Iso nga ti sa kaanan ti tanem ni Tito Manong Nemi. Ingkarik. Tito. Ikarik kang ka. Saan ko baybayan ti pamilyam? Saan ko baybayan ni Tita Elma para kadag iti kakabsat ko? Saan ko baybayan ti MJ kaninene? Bilang inauna nga kabsat da, siya pa yan tagbalin nga ama para kadako ada Tito. Ikarikin ka. Manong Nemi nang langabman ti batog mi nga tangatang. Ngemawan sa balingin na ramid minudi. Nangawat ti kinapod no. Nga dayjayan di pagpatingkahan ti biyag ni Tito. Kas ingkarik adak ditoy. Yung makisalasalita kini Tita. Tita. Nawatan tayo ti kinapod no. Agin inanan ni Tito.
Yaman kami kang ka, Roger. Kat sabi ko ma, tasan na kami nga baybayan. Nang runa itan taawanin, ti ama di kitanak ko. Ikarik ka na kayo, tita. Itapay ta. Adun na kiti mga iayap kanya para tindak pa nagtrabaho. Adun na kiti tawag ko. Iso nga, pilik lang nung anat kahit ko. Kada kiti tumutawag kanya. Tamnurog yakon trabaho. Kadawan ti magdanagan niyo. Siyak ti makam mo. Ti sweldo, iyawat ko king ka. Tita. Para di pa nagkasapulan ti balay. Kaya di pa nagbasa na kiti kakapsat ko. Ado nga tawin. Balit ang nga tawin naggraduarto ni MJ. Duwan tumit ka tawin. Kalpasan na ka naggraduarto tumit ni Nene. Mauri mo ka di dahil nga tawin. Wen. Yung tangi ako mapay girlfriend ko. Sakto lang mga asawa, tita. Into na makapagraduarin ng agpadpada di kapsat ko. Ikarikan ka. Ikarik ka na kwada. Magyamanak, Roger. Magyamanak, anak. Kinili mamaling sana kung ngawagan ti tita. O nangar tiyawag ko king ka. Mama, agas awag tigiti anak ko. Mama, anak. Imbaglakid din titimteng kay di biyak mi. Dano awang ka kuma. Itikas niya nga napasama kiti asawak, jak lamon. Bakasan ko kabaylan. Bakasan kung iturong tinalinteg dagiti anak ko. Baglaki din tadda ka, Roger. Inararakop dakmet manong nemi dikidim bilang ko kakapsat. Kuya, ikarimi kang ka. Nagkasti pa nang ikarimi ka di papa. Ngawan ti sa bali nga remidan nga kapsat. Nga kakapsat mo no saan nga di pa nagbasa mi. Agraduarak. Sakto to sumukat. Sakto mangituloy iti naputed nga pa nagserbi. Hindi papa. Nagkasmay sa nga pulis. Kadagbali nagtumit nga naninteg kin nadalos nga pulis. Nasiyat nung hasta MJ. Sigawat na yun eh. Kahit ko dagbali nga nurse, kuya. Sige. Palubos niya po. Babae hindi pa nagtrabaho. Kapay lang kayo pagbasahin na paggintanin nga pagadalin. Ini pagtrabaho ak manong name nam amuak dito'y ni Ani. Hi, Roger. Engineer. Hi, Engineer Ani. Nakapaspas na ka trabaho. Overtime ka pa nga. Sila na pamilya. Ang nagpeso pamilya. Sikat ti pan nakaama. Dagiti kakapsat mo. Dagiti bilang ko kakapsat. Nagdamdama ka nga ron, may panggapkang ka. Kad naamwa ka kasi jay. Apay nga nagdamdamag ka ti may panggapkang niya. Siya kumakit, nagdamag mo ti may panggapkang ka. Nagsinungin kami kani Ani manong. Pasarad, rin kong daway, nga lunch kami, dinner kami. Amo na ti may papan kaniyak manong. Nga awan ti amak, awan ti inak, ni Lula, tinagpadakkel kaniyak. Nga natay ni Lula, di apag jakpay ng graduary ti high school, imbag. Nagamamu kami kini tinded sa aluwad nga Teniente Rod Luis. Gapo iti agas nga intaray ko iti butika. Tapno lang maagasan ni Lula. Dahil dyan tinang iturong ka na kami di pa nagam-amumi kaniya Teniente
ti imbilang ko nga ama, tinangibilang kanyak nga inauna nga putot na. Manong na halos sagbadpada kami kiniani. So nalayang ta nakadenana, di kiti nakanak kang kuana, iti pitong atawen. Gabot na pitong atawen, iti ta madisgrasya, iti jeep ang nagluganan, di kiti nakanak kang kuana kat natayda nga duwa. Lulo na, manong nemi, tinagpadakil kang kuana. Nag-self-supporting manong nemi, idagbasbasa ti college. Ay ka nakapag-graduar kat may sama ti so ng engineer. Awang ka no di boyfriend na. Agpadpada kami, kabot akong pati girlfriend ko. Ay ka manong naming at damaten ni nene ti college kat medyo agkapos ti sweldo. Komporme mat manong nemi ti araramiden ni mama nga pamuspusan tapno adda mapatawad na kwarta. Wen, itinalinis awagas. Aging ka manong naming insingasing ni Ani. Mapnat ka dito sweldo nito eh. Haan, nga ron. Nangrunag at agbasa mo tin ni Nene at college. Sa umad nga ron ti pagsapulan ni mama. At a plain housewife madlayang idi. Sabi nga saan tang padasan nag-apply iti abroad. Adot mabalinta nga applyan. Babayan ti kina engineer ta. Ti Saudi. Kinata ka na kita mabalinta nga applyan. Saan nga isudat ag-recruit ka na tayo? Adot na kita recruitin ta. Ngayon napimidas mo na mismo nga dati tag-apply. Hindi kita skilled worker akit so. Iti recruitin da. Ngayon na tayo nga, siyempre, dahil nadal tayo, license ka engineer. Lamang nga nun. Barbaring no. Adada nga nataltalgad team. Para ka nagiti kakapsat ko, no takdak kalamot lang ti sweldo. Naaprobaran manong nemi ti aplikasyon mi kini Ani. Iti may sa kumpanya sa Saudi Arabia. Inagpakadak manong nemi kadagiti aggiinat. Nagsakit da. Saan ka nagsakit? Nene, nanaruna kang kay MJ. Awan tagsangit nga lalaki. Pingarot nga si Kaidi. Istoryan de di papa. Hindi nagamam mo kayo kasi tao nangunot sang sangit mo. Hindi ubing ang pwede. Sika nga hanggang ubing barukan. Nabimbinas madlahe nga matulungan kayo no. Mapanag trabaho ti abroad. Dagawin mama. Ay sanda ka nga purpursaan Roger nga mangikalik ako humiti pa naka-suportar ka rin iti kakapsat mo. Tama nga na pag-arupam nga mama hanggang ko mapanunot tayo karik da ito'y kenruming aramidek napialangan na panagbayad ko ti utang ng baganakim kaniti papa hala nisuday ta iti destinasyon mo saan ko may bayan di kita adim ken agad-anad kami Roger kat sabi ko nga tama ka pagturpos di kita anak ko di kita bilang mo kakapsat mo napintas ka na namay ti trabaho mi kini Ani sa Saudi manong name nagbaling kami ngagpadpata ng supervisor naman pa saan ngagpada department ngayon mi intuloy ko tinangarim kang kuha naman nung name kiti panagyami ti Saudi dito'y nakngainaklon dito'y kami nga nagkarapaap ngayon tumalpas ti kontrata mi sunton ti panagplano mi ngagasawa yung mag-urek ako na ahanto pa'y nagraduar ni Nene urasan to pa'y nagraduar ni Nene kaya nagraduar ni MJ adam ni MJ nga mangtulong kini Nene uno at data nga mangtulong kini kuhana api gumanat ka kaya't ko tagbaling nga ado idi arig nagmay sak so nga kaya't ko tagbaling nga ado agpaudutang. Kayam ti limang anak. Kayam lagi ding ipultit.
Kamuta among kakayak nga iputot keng ka. Umuna nga pa nagbakasyon manong nami degraduaren ni MJ. Siyempre binulan nga agpauitak. Iti para kadakwada, aglablabas pahay, iti panagkasapulan na. Manong nami nagturpus ni MJ. Kaya iti damalpas ti graduation kat nalpas ti paala kabigatan na nagkukuyog kami nga napan bimisita ti tanem de di Papa Rod. Napagkumit binisita manong nami ti tanem de di Lula. Nagsubli kami pahay kani ani iti sabali pahay nga tawen nga kontrata mi. Tareta iti nagbaliwan ti tulag mi. Nagtipon ti dua, nagtipon ti kwartami, kadsakbay nga nagpurgod kami manong nami. Nagradwar maten ni Nene, kanada maten nagtipon nga kwartami, kat naipatakdirin ti balay apara kada kami. At dan balay mi manong nami dekalay sa kami. Kat ni Mama, manong nami ni Mama Elmi, tinangabay nga nagtakdir. Nga pa nakainak siyempre. Naman pa'y kompleto, dagiti naganak, kompleto. Kung naman pa'y kompleto, tinangabay met ka ni Ani, agsipod ta, at nakabagyan na, nakakabsat, dahil di ama, manong nami. Angkel na, ti lalaki, anti na met, ti babae, kakabsat ti na. Naragsak ti kalay sami. Naragsak kami manong nami, di madanunan ng tirabi. First night, isumat ti damo mi nga panag naud iti binangon mi nga balay. Iti mismo manong nami nga master bedroom, dito'y kami nga nag-honeymoon. Dito'y mi manong nami nga rinugyan ti agaramid ti ado, kabuta panggip mi tagpaudo. Ide kat dududwa kam lang kini Lula. Napukaw ko pa isuna. Imbaglagid din tada nangalakan niya nga nangibilang nga anak. Kat nagbalinda ka pamilya. Kastamit ka ni Ani, manong. When, dito'y kami nga nagdan na kas agasawa nga nangituloy ti plano mi. Kabutawanin ti plano mi pa agsublisaw di ti dadumapay nga urnong mi manong nimi in puunan min ti negosyo. Negosyo manong nimi nga agpadpada kami nga mekaniko. Napintas manong nimi nga machine works. Pagtaramanan manong nimi ti heavy equipments kanda dumapay nga lugan. Kanda dumapay nga matarimaan. Agasembol kami pa yan manong. Babayan ti pa nagtinulong mi. Nakasama maten manong nimi ni MJ, kasta maten ka ni Nene, kat naragsak da. Ni Nene ti kadandun na ni Mama Elma. Nga isot mga aywan kada kiti apukon na kini Mama Elma. Uno kini Elmi, ni Nene kanak ko mo. E dinto, takabagyan manong nimi ti asawa, iti mga aywan met kada kiti anak mi. Kada kiti kunak. Gabuta, ti lima nga palano mi, nagbalila nga talo. Dua nga babaeng inauna, ken may isang lalaki nga ininaudi. No kasta nga mapangko sa rongkaran ti tanem de di Lula. Sangkulat ta malipatan manon nimi, tinagrigat idi nga kasasaad mi ken ni Lola. Aging kakaragitoy, kaslasap sa pulag palang no asino talaga ti amak. Ken asino ken sa dino itan, ayan itan ti inak. Si bibiyag tapay nga ta. Mapagkumat sa sarongkaran manong nemi ti tanem de ti Tito uno Papa Rod Teniente Luis. Mapagkumat sa sarongkaran manong nemi bilang ko kakabsat, kastamatan timbilang ko ngayon na. Amwag met no anya ti kasasahad na. Sa bagay manong, awan ti problema gabutan na pintas ti biyag, dagiti anak na dagiti kakabsat ko. Akas met ti kinapintas ti biyag mi, nga agasawa, ken dagiti talo nga anak mi.
Dito nga rod, ti pagkasarita, manong, kaya manaklaunay ti anos mo, nga nangurnos, kalbasan nga nag-insan kang ka, dito talyana to your messenger, aga manaklaunay ti laing mo nga nang iba, sakit sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mngeg kan nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuyag yaman nga pagkaya mo, Roger. Thank you kang ka, Roger. Matindi kang ka pa ng ibura ti pagkasalitaan. Kaputi agas, nag-meet kayo kini Teniente Rod Luis, nga nagbalingan na siya at nga ama, na siya at nga kabsat, na siya at nga pulis. So nalang tinasapa nga pimusay. Kat kas, panagbigбig mo ti utang mo, sikatin ang tulong ka na kitimpilang mo kabsat. Nang ituloy ti obligasyon de Teniente Luis.